Mayap a gatpanapun pu kekayu, kaniti pung banal a misa, yabe tala pu karing kekatang panalangin, ing kapagmasanan ning balayanan ning Mayap a Pastul. Antimu rin, ing kapasalamatan da ri Alet Suba, Alexander Paulo, Alan Clark, Aris and Carol, Baby Tayaw, Baluyot family, Banag family, Baranda family, Butchu family, Kabuso family, Calix Henson, Kampang family, Chati Dupale, Cheska Ducut, Chloe Nanzoy, Colina family, Cueto family, Danilo Celso, De Leon family, Dick and Ruby, Dizon family, Dungca family, Elsie Kayanan, Emerito Canlas, Erlinda Celso, Evangelista family, Frida Mercado, Gamboa family, Hener Mercado, Glo Francisco, Goson family, Herciel Clark, Iris May, Jaisel Dimla, Jamiel Cleto, JC Sarmiento, Jenica Bundalian, Jervis Bundalian, Jewel Ronquillo, Jigger Ducut, Joe and Ren Ronquillo, Joen Magkaling, Juanita Ronquillo, Juan Ronquillo, Kelly Bundalian, Kirstin Cadava, Lani Malyari, Lansang family, Lazaro family, Libdan family, Luwin Garcia, Lynn Limpin, Manilyn, Marites David, Medardo Rivera, Merlia Cadava, Narne family, Neri Mendoza, Nomus family, Nora David, Olalia family, Pangan family, Pines Canlas, Principio family, Remsi Garcia, Renel Ronquillo, special intention, Albert Bautista, RJ Serrano, Arlene Siminig, Arnel P., Benny Simini, Kalalang family, Catherine Gamboa. Charles Cabalia, Chati Dupale, Cherry Vital, Claire Martin, Clarice Siminig, Edmar Messina, Elsie Kayanan, MJ Romero, Emmanuel Lozano, Ezekiel Cuevas, Faith Colina, Fe Libdan, Forts Pineda, Hazel Natividad, Irma Nunag, Jake Nunag, Jane Wei Sang, Jer and Tricia, Jervis Bundalian, Gian Kayanan, Joen Magkaling, Joy Enrique, Julie Malig, Kathleen Romero, Kervin Garcia, Kevin Libdan, Lorenzo Escoto, Louis Sarmiento, Mariel De Leon, Marites David, Marian Cabase, Mec Evangelista, Mel Pineda, Mike and Che, Minerva Escoto, Nicdao and Puno, Nicole Pasamonte, Nina Serrano, Noel Colina, Ofelia Tan, Rafaela Singh, Raul Gozon and family, Reden Lansang, Rodora Bautista, Ronald Maun, Ronquillo and Ducut, Ryan Libdan, Cheryl Napian, Socorro Paule, Teddy Magkaling, Tomary Infante, Weng Nakpil, Albert Bautista, birthday nang Christian Pineda, Shirel Mandap, Linda Grace Sagun, at Christian Pineda. Quick recovery nang Jeanette Pineda, Kernel Bautista, Monica Kayanan, Oteo Sarmiento, Ryan D. David, Summer Sarmiento, Tan Patdu, Angie Hizon, Jeanette Pineda, Kernel Bautista. King alang anggang kapaynawan da ring kaladua da ri Benedicto, Jesus, Adelaida, Alfonso, Amante, Amelia, Annalyn, Antonio, Aurea, Aurora, Benigno, Benita, Benjamin, Benny, Bernardita, Brigida, Candida, Carlota, Carmelino, Seferino, Sion, Concepcion, Demetria, Dominador, Domingo, Domingo Senior, Elaine, Emiliano, Hernani, Ernesto, Erning, Fe, Felicidad, Felipe, Fermina, Fernando, Filemon, Francisco, Predesbinda, Predesbindo, Hener, Gertrudo, Gregoria, Gregorio Junior, Helen, Ignacio, Jeff, Jennifer, Jose, Juan, Julieta, Lolita, Luciano, Luigi, Maria Pilar, Manuela, Margarita, Maria, Mariano, Mario, Milagros, Nazario, Nora, Norma, Norman David, Normando, Normelita, Ofelia, Pablo Senior, Pilar, Prudencia, Puring, Raquel, Reynaldo, Rita, Roberto, Royce, Ruben Senior, Michelle keng kayang 40 days, Angel keng kayang 9 days. Death anniversary, Apung Ising, Gelacio, Julieta, and Porfirio Senior. Thanksgiving da reng OCDS members, priests and nuns. Cora Rivera and family, Joan and Joel Cadiang and family. Special intention, Mark Francis and Karen Ocampo. Eternal repose for souls of Alfredo, Virgilio, Indalicio, Anacleta, Josefa, Marcelina, Emerita, Trinidad, Celestina, Lilia, Salvina, Clemencio, Ricardo, at Elita. Thanksgiving nang Adelina Batak, Sita Celis, Erwin Dizon, JD and Maricel Madlambayan, special intention Jennifer Martinez, Encarnacion Bernardo and family, Jesse Salak and family, Joselito Luzong. Birthday, Richard De Jesus, John Sweet, 71st birthday. Quick recovery nang Ina Yaya Magtoto, Evelyn Dimabuyu, Joy Dacuycuy and family, Jel Cortez, Kaiden Grayson Santos at Ricardo Dizon. 10th death anniversary nang Alejandro. Para karing kaladua da ri Leonor, Noli, Edwin, Ernesto, Carlo, Mabuhay Mateo, Marciano, Bergonia, Maricris, Marian, Pacifico, Jesus, Virinia, Bienvenido, Brigida, Richard, Monsignor Rodon Santos at Javier Bernardo. Talakad tamu pu ngeni. Atyu tana pu king katlung aldo ning Triduum para king Birhen del Carmen. Antipona para king pamagmula. Lupa mu kaku yang tangalan, uling darapat kung katuliran, at kagising ku ne ngabak, tula kumat mu ku, uling atyu ku arapan mu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, kaniting katlu nang aldo ning kekatang Triduo, pagmasusyan taya ing kafiesta nang San Buenaventura, metung a obispu at doktor na ning Santa Iglesia. Misan pa yampang tala ring kekatang panalangin, kayaduanan at kapagnasan kaniting pamagdebosyon. At panalangin taya Sister Lita Guevara king keyang eternal repose. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pamu't panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang angeles ampon santos, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, mananu na sanang ikeng magmasusi king kafiesta nang San Buenaventura, parati keng makinabang king keyang kabiasnan at makatuki king alimbawa ning keyang lugud. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, gamitan ke ing Asiria anting palu-palu, bang parusan ke itang kamuan ku. Tuburan ke ing Asiria, ban lusuban ne ing bansang alang takut kanaku, ding taung pepasari king mua ku. Tuburan ke bang manyamsam, manako at ban dakurakan na la ring taung anting dinat king dalan. E makanyan ing isipan na, at e makanyan ing kapagnasan na. Atin yang sariling babalakan a mabaksik ing ari na ning Asiria, makasadya yang manyirang dakal a bansa. Mapagmaragul ya ing ari na ning Asiria, ngana, aku mu ing makidapat kanyan, masikan ku, biasa at mautak. Leko ku la ring angganan a mamilatang karing bansa, at simsam ku ing sablang pibandian a tinipun da. Mengari kung toro a mendamusak karing taung manuknangan karin. Mengari lang pugad manuk ding bansa na ning yatu, at kinua ku ing pibandian a tinipun da kalupa ning pamangua karing ebun a makatipun. Ala mang pakpak a dinalipakpak, bana kung pamatakutan, alang asbuk a ginaga, ban mitakutan ku mosa. Dapot ngana migsalita ning Ginu, maygit ya pa wari ing palakul kesa king gagamit keya? Maygit ya pa wari ing lagari kesa king gamat a tatalan keya? Aliwa ing palu-palu ing mitatas king tau. Ing tau, ya ing mitatas king palu-palu. Padala yang sakit ing Ginung mayupaya, ban parusan na la ring tanam nang anting masanting a pamikakatawan. Sakit lang alang patugut milalablab king katawan da. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing Ginu e na la painggulutan ding keyang memalen. Ing Ginu e na la painggulutan ding keyang memalen. O Ginu, ding kekang memalen, karela lang lilipulan, at ding kekang pinili, karela lang alipitan. Ding mebalu ampon dayuan, pamaten da la, pati na ring anak a mengulilang tata. Ing Ginu e na la painggulutan ding keyang memalen. Karelang sasabian, ing Ginu e na naman akakit ing kekatang daraptan, Ing Dios ning Israel iti e na apapansin. O balen ku, bakit mapurul ka isip? Mangmang, kapilan ka pa mabiasa? Ing Ginu e na la painggulutan ding keyang memalen. Ing Dios yang makigawa king balugbug at mata. Balayu galang e ya makaramdam at manakit. Sasabian na no ring bansa, e no wari parusan. Ya ing talaturu ring sablang tau, ya wari ing alang balu. Ing Ginu e na la painggulutan ding keyang memalen. Ing Ginu e no painggulutan ding keyang memalen. Nilakwan ding taung keyang pakamalan. Ing e pamangabiran, magbalik karing piyukuman, at ding taung makatuliran, karela yang igalang. Ing Ginu e na la painggulutan ding keyang memalen. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Nuan ka, Ibpa, Ginu ning banua at yatu. Pepakilala mu karing taung musmus ding misteryo ning kayarian. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus nganang migsalita, Ibpa, Ginu ning banua at yatu, pasalamatan da ka uling pepakilala mu karing taung musmus ing e mu pepakilala karing mangabiasa at matalino. Wa Ibpa, uling iti ya ing sarili mung kaburian. At tula, ing sabla binie na kanaku ning Ibpa ku, at alang makakilala king Anak, nune mu ing Ibpa. At alang makakilala king Ibpa, nune mu ing Anak, at detang birian ning Anak a makakilala keya. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun pu. Nung e ku magkamali, ini pamu pung Dominggung milabas, mekipagalmusal ku kareng mag-meeting keta kareng lectors, commentators, mengan ku pung pitsi-pitsi, deta pung makabalut ngungut ne pu. At kabang lalangutan kung manyaman dening pitsi-pitsi, atin la pung pisasabian tungkul pin keng live stream, live stream. Ta kanung metung kamag-anak na keta la pa king marayu, makiabe la king live stream tamu keni king Good Shepherd Parish. Pablasang ita kanung pari, itang mataba, mamakaili yang mamakaili, potang magmisa ya. At kaibatan yang katataulian ngana, ne kabiasnan ngana, misalipan ku pu ing pitsi-pitsi, menagsu linwal. Keni ngarung ku ne pu. Pero balang pipepen da ka salu. Manyaman palang mayayaus biasa, ne pu. Manyaman mayayaus matalino. Kaluguran kung kapatad, uri ning rugu, e makaing maralas mararamdam, e makaing daramdaman ini ketang panaun a mag-aral ku, ngaku pin kekayu, pamagkasakitan ku rugu ing pamag-aral. Pero ita pin, potang masabing biasa ka, kanyaman. Paninapan ku itang misan a aldo, manik ka rugu king metung a entablado, uli na pu ning kekang academic excellence. E pu milyari, kaku ita, ne pu. Pero ngening sasabian da, ating mapilan a makasabing biasa ka, manyaman palang pakiramdaman. Pero kaybat keng binasa ing ebanghelyo, ngaku sinabi, pagbalik na ku yata ketang dati. Uling sabi ning Apung Ginu, pepakilala mu ing kekang upaya karing anak at ali karing mangabiasa, e karing mangatalino, ngana. Nanung buri nang sabian ning Apung Ginu, e makaing masanting ing biasa, e makaing masanting ing matalino. Siguru pu, lawen taya keng metung a perspektiba nung nukarin e me kasi akilala ing Apung Ginu keng pamag-aral, e me akilala ing Apung Ginu keng ausan tamu pung kabiasnan na ning yatu, uling akilala me ing Apung Ginu king mas malalam a pamamaralan. Atin ya pung kinuwentu minsan i Apung Raul, atin kanung high mass keng metung a pisamban. that dakal a obispo, dakal a pari, ne pu, at kaybat deng memanyimba, deng talagang dagi pisamban ngara. Detang atsu la ngan pu kanu reng talagang matenakan keng pamagmisa ampo kareng keng kasalpantayanan. Anyang biglang ating kumyak a anak. Siyempre, e gana-gana, linawe re ngan itang anak, ne pu. Inirgung ima, agad-agad kingwa ne. At siyempre, sibianan ding ima, "Palwal me, palwal me," ngara kanu. Pepalwal ne pu ing anak. "Keng ka pa," ngana kanu nining ima. "Potang manahimik na ka, kanita na ka lungub," ngana. Ning anak, lungkut-lungkut yang minta ketang lalam ning akasya, dakal swing, pialungan ampong seesaw, playground. Migluklukan ya ra karin. To her surprise, ing kasiping na, Jesus. "Ay, nananu ko pu ken?" ngana. "Ala ko keta," ngana kanu keng pisamban ne pu ning anak. Pekibat na kanu rugu ning Ginu, "Nung makananu ra kang tinabi, makanyan da ku namang tinabi, uling masyadu nang matas ing karelang pisasabian, it's no longer about me," ngana kanu ning Apung Ginu, e na tungkul kanaku ita. Kaluguran kung kapatad, ining ebanghelyu, malamu mu wari pupuntu na kekatamu, yapin itang wa, ing kabiasnan importante. Akua mu keng libru, akua mu keng pamagaral. Pero sad to say, e me ke nakilala ing Apung Ginu. Makananu me akilala ing Apung Ginu? Keng simpleng paralan ning pamanalangin. King kekatang pamangadi, ne pu. King pamangadi mu kanu, potang gagamitan ming Santung Kasulatan keng panalangin, which is the main source of Jesus Christ, karin mu pu akit ing matibe mung kasalpantayanan, akilala ing Apung Ginu. Mangkarin pa, pota kanung manalangin ka, halimbawa, through the sacraments and sacramentals, ing gagawan tamu pu ngeni, pakiagum keng misa at pakikilalanan, pakisanmetungan ing Apung Ginu, kilub na niting Eukaristia. At siyempre, ing pekaimportante, yapin itang biayan mu ing bie na ning Ginu. Apusan me, try to imitate Christ in your life. Kanita me pu tune abalu at akilala ing Apung Ginu. Yapin nung lawen me, kabiasnan tungkul keng libru at pamagaral, aliwa yan tungkul keng Apung Ginu. Pero kalupa na ning metung a anak, to experience Jesus in your life and to experience Jesus in other people, king pamakisalumuha mu't pakiugnayan karela, kanita me mas malalam akilala ing Apung Ginu. Yapin nung ing gatpanapun, mekad mamili tamu, nanu ing buri tamu, ing kabiasnan ning matua, layu karin ing Apung Ginu. Pero ing kabiasnan na ning metung a anak, kasimple, pakikitan ing Apung Ginu king kekang mismung bie at ing ugnayan mu karing aliwang tau, keta ta sigurung kadua ing simple at kabiasnan na ning anak. Amen. Kapatad, manalangin tamu king Ibpa tang atsu banua, a mibulalag king keyang Anak anting sulu ring sablang bansa. At aduan ta keya ing ipakilala no kekatamu ring lihim a e na pepakilala karing mangabiasa at matalino. Ngatamu ngan pung manalangin, Ginu, dinan mu keng kababan abalu mi ing kekang kaburian. Ginu, dinan mu keng kababan, ban abalu mi ing kekang kaburian. Para king Santa Iglesia Katolika, mika kasimplen ya sa at kababan a kalupa na ning karing anak, ban akilala ne't apakilala ing Dios king mabilug a yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng kababan, ban abalu mi ing kekang kaburian. Para karing pamuntuk ding bansa, e ro sa tatakpan a panimanman king Dios ning karelang pibandian at upaya, bala makapagplanu at makapagdesisyun masalese para king ikasaplala ring karelang memalen, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng kababan, ban abalu mi ing kekang kaburian. Para karing kekatang kayanakan, manatili sa karela ing kababan, Ban keta akilala re ing Dios at abalu ra king pangapawi ning kabiasnan at talinu. Alang apanaligan, nune mu ing pakalulu ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng kababan, ban abalu mi ing kekang kaburian. Para kekatang ngan makatipun keti, akilala ta sana king ing bukud mung tune degulan, ya itang binye nang kekatamung Kristo. Ing sobranatural a binye ning Dios, kapamilatan ning binyag at ding aliwang sakramento, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, dinan mu keng kababan, ban abalu mi ing kekang kaburian. Tanggapan na sa ning Dios ing kekatamung kapasalamatan, at yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, dinan mu keng kababan, ban abalu mi ing kekang kaburian. Ngeni aduan ta pu ing sarili tang kapagnasan. O lubus mayupayang Dios, pasulungan mu sa at papanatilian ing kekeng kababan. Balu ming iti malagwang mabating, inya saupan mu ke sanang magkapilit parating mimingat king dalan a kapamilatan na akilala ra ka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka Ginung Dios king meto sikluban uli ning kekang kayapan tinggap mi ing tinape, yampang mi keka, tinape bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para keka magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka Ginung Dios king meto sikluban uli ning kekang kayapan tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau, para kekami magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Tanggapan na sa ning Ginu iting ain a daraun mi keka, king lupang kapanisyan at kapakumbaban. Pasan mu Ginu ing dewa kami. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan niting kapagmasusyan, katmuan na ke sana ning kekang Espiritu king mismung sala ning kasalpantayanan a saslag king turu nang San Buenaventura. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Pagkalub me king Santa Iglesia iting fiestang parangal kang San Buenaventura, agyagan mu kami kapamilatan ning banal nang bie, tuturu mu kami kapamilatan ning keyang pamanaral, at babie mu ing kekang pamanganlung bilang pakibat karing keyang panalangin. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan pupuri. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya, Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan na ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuamu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu na kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuamu mi pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, anting metung a familia, maus tamu king malugud tang Ibpa, karing amanung tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ning sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka, ing patuknangan mu la ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan nang Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mibibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ming Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Panalangin king Indu ning Kapaldanan. O Indung Maria, pane kang saslag king daralanan mi, antimong metung a waga ning kaligtasan ampong kapanayan. Ipanibala mi la retang sarili mi keka, O kabulasan ding masakit, a king krus mekirake king kasakitan nang Jesus. Papanatilian mung matatag ing kasalpantayanan mi. Ika, Birhen de los Remedios, balu mu ing pamangailangan mi, at apipihu mi ing ibie mu iti. Bang kanita, antimo karing king Cana ning Galilea, makapagbalik kami king tula, at magpiesta kaybat niting kapagsubukan. Saupan mu kami, O Indu ning Tula, ing manusig king kaburian ning Ibpa, at gawan mi ing amanwa nang Jesus kekami, a minaku king sarili na king kasalanan mi, at memusan karing lungkut mi, ban adala na kami king kapamilatan ning krus, king tula ning pangasubling mebie. Amen. Antipona. Lumapit ko kanaku, ikong sablang mapagal na at mibabayatnan king kekayung pupusanan, at aku, dinan da kayung kapaynawan, ngana ning Ginu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, babayu mu kami kapamilatan ning pamangan banua. Mananu na sanang manatili yang talaturu mi at alimbawa i San Buenaventura, at manatili na ke man sanang pasalamat para king sablang kalam a tinggap mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ing orasyun. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting king kas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamalitan ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu ring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Paganaka pu bukas, yapin ing kafiesta na ning kekatamung pagdebosyun ing Birhen ning Bunduk ning Carmelo, alas 5:30 ya pu ing misa. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a sisilim pu kekongan. Mayap a sisilim.